Karbi Langpi Island Ecotourism Park akimi kejui kelang adim kangpupon. West Karbi Anglong arlo kedo Vothatlangso angbong kelidun krong alangroi Nijang pen kachethang klong Karbi Langpi aroi along kelang pen prekjak adim kediser arong adung amat Karbi Langpi alangbi keso alangbi aroi along amatsi Karbi Langpi aroi angbong isi kelang pen adim prekjak adim Ramsing Tokbi ahin pen munthiponsi alangli risangho atum pen chelang pen labangso adim along kejui kelang adim bite mesenji pu chingvai chingsaiponsi isi Karbi Langpi Island Ecotourism Park pu amen irponlo. Lasi pini bangso adim kangpupon. Lasonsi pini labangso Karbi Langpi Island Ecotourism Park kangpupon ajaimek along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey, number 1 Duar Amla Constituency VDC Chairman Gojen Kro lapen kethe keding rong asarthe atum pen chetongdun rinti. Lapen pini labangso ajaimek along Karbi solangdo arat aphan setame bangso adim aklong along kejui kelang damji aphan Ramsing Tokbi ahin pen choningripon pado. Lasonsi kethe keding atum pen setame alanglitum lapuson kamathapon pen kaselampon ke isi kemesen angtheklo pusi hokponlo. Lasi Karbi Anglong along ke kejui kelang adim dopik lasi lason mathapon pen adim kapangthaiponji aphan setame choningripon rinti. Damno le. Langpi alanglom, mate Karbi Langpi River Island, mate Karbi Nodir Dip, labangso alanglom ini pu, koson ma pu, thangta pinchong ponpe, thangta inghoi ponpe amat lapu adup bikok amat lasonsi pedokok ver, aningkan ningkan pusitame. Lasi nelitum jirpo bang 6 pen chingki chingvai pen nelitum mathalo je ladak isi tourist place lason pinchong te meji pusi mathalo. Athema non ilitum konane Goa beach tangho lapen konane ilitum lapen lapu Guwahati Sandbar Island pusitame lahai along sitame damlo. Haladak ta damlo pulote lason thakthak ilitum hapu langroi theklongji lapen sangti mili theklongji lapen lapu lason inglong pu parai harai lasonsi theklong. Ilitum haladak anak kehelo adim dam pente ilitum labangso dak West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong along sitame ladak ilitum langmesen langmesen adim ilitum lason tourist place lason thakthak si ba picnic spot lason ecotourism park sitame dopiklo ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong atok ano. Lasi non ladak abang ta ke-explore abang ning kehang abang lalo. Ilitum dak Vothatlangso abang ke ilitum parai harai lapu Rongkhang lapen lapu Socheng, anke lapu Chinthong pusitame chelang pusitame ilitum kejui kelang adim. Ladak mesen adim kapinchongji aphan abangsi nelitum committee pen abang ke kamathalo. Lasi ladak future abang ta ladak heloving pen kevang atum, tourist atum, porjotok atum pusitame ladak tent pen kedo avarsai doji lapen ladak lason breakfast pen chenglok lason dak kedo kethak dinner lason kecho avarsai dopo. Lasi penang abang nelitum kepangchenglang. Lasi moning pen abang ke October along pen abang ke dak abang ke Karbi Hemdun si nelitum abang ke kimponji pusi mathalo. Athema non abangke labangso alang aphrang ke sangti million chot nat, non abangke labangso alang lom mandetlo, dak ke longle sangti nangchi-orbom chi-orbom ma non ke isi adup mandetlo. Lasi labangso adim along abangke non abangke pina an alang athe abangke inglumle ason theklonglo. Lasi kevangjilang arni abangke ladak nelitum abangke Eco Tourism Park abangke kemathapon abangke ladak thengpi lapen scenery lapen ladak pine langmesen langmesen a-decoration bositame nelitum dak pinchong ponpo lapen ilitum labangso dak Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ta ladak asap sube sitame isi revenue la kelong ponji avarsai thedung do. Athema non ilitum ladak jongsi rat aphan lason mesen mesen ladak pinchong pon thek, ilitum jongsi avarsai pon thek pulote helovingving pen ta ladak kejui kelang atum vangji. Lasi neli kachiningri kangtung abang lalo, Karbi Anglong atok no kedo ariso ejang atum lapen sarpi sikme lapen ladak vang pen adunghet la Karbi Langpi alangroi lo, ladak non kaphang-ok apor abangke lang chinglu avarsai doji, lapen ako ladak picnic sitame nangchome, lasi ladak labangso phang-ok apor sitame la cold drinks amukha ma soi phala hai long ponji. Lasi nelitum Karbi Langpi Island Eco Tourism Park ahin pen abangke kevangjilang arni ladak la-an sosi nelitum abangke bor-i ponpo. Ladak mane ilitum Karbi Langpi Eco Tourism lo, ladak isi park lo, isi dak bangke bak arisomar korjang pen kelang pen ladak isi dak tourism spot isi selam lo. Lapen dak ilitum bihekkoi ilitum laso abang klem pame pulungte ilitum ladak kali doji. Athe non abangke Guwahati pen ta itum dak kilometer 110 an, 110 kilometers distance. Lapen pu Hojai puno, Nagaon puno tebok adim lo. Lapen laso area abangke isi laso tourism, laso spot abang kebi abang alangtum choro lo, mane future ladak aro itum riso ejang atum penan avarsai long tuji. Ladak Dipisir abi along, alanglom along so Karbi Langpi Island Eco Tourism Park pini pen kangpu ponlo, pen kopai me pen nelitum sitame nangchetong long apot, pen nangkechopha apot, dak kechoklem ariso ejang atum sitame kechengsi choro parpiklo. Lasi ahok lo labangso Eco Tourism Park along ke kelang meme ason dopik pen jui kejui me athai dopik dak. Lasi kadokave Karbi Anglong mate all Assam along kedo ningme atum sitame kejui kangtung atum vang ingot nanglitum dak kejui meme adim dopik, lang le chingnui ta dak lang ta mepik, lapen kecho kejun avarsai ta alanglitum bi ponlo, lasi choro lo alanglitum aphan lason ilitum dak Boithangso ahavar along lason kejui adim, kejui kelang adim kaselam pon thek lapen adim kepangthek pon thek apot labangso committee mate a-team atum aphan choro parpiklo, lapen choningriji kadokave atum aphan kejui ning hanghang atum aphan tame alanglitum vang-ik tame dak kejun kangsam, kecho kangsam adim do, lapen ning karong park abangke lalo, nanglitum kadokave le vang sita dak kethang akesung kephoji angthek ave, lasi vang-ik tame, lapen kadokave aphan sitame kevang-ik aphan ta choningrilo, alanglitum ta aduli hiki longpo, nanglitum ta lang-ik longpo, lasi laso avarsai kepi pon thek apot ke alangli Ramsing Tokbi, KSA General Secretary, lapen alangli team atum aphan ning aklong pen choro lo. Ilitum arjap thong adunghet, ilitum lapu ar-e dam lote Muring Murong Anglong lo. Pu ar-e nathu. Lapen aphrang dam lote ilitum Cheleng athepai thekdam longpo. Laso adunghet ke ilitum Bichikri. Bichikri theklongpo. Lapen pu dam lote ilitum Amtereng aroi athak lote la ta arum me-olo. Si ladak abangke dak eco tourism kebi pon abangke ilitum nearest ilitum historical area anta dolo. Dak lang longpo ilitum. Bong keplang, bong keplang, Muring Murong Anglong abangke bong keplang. Karbi atum si chokri abong, bong keplang anglong la Muring Murong Anglong. Dak tebok het lo labang. Dak pen kilometer isi ta avelo. Anglong te ili kecho kejun ta dopo, lapen dak ilitum kelang adim ta ilitum dolo langhai. Mane ilitum khurkimo apthak alam dak penang theklongpo ilitum dak.